Kao što sam rekao, radi domovine i slobode i radi istorije srpskoga naroda. 10 puta jurišali su oni na nas, a mi kontra juri svršili. Pre tačno 110 godina, 6. januara 1916. godine, otpočela je Mojkovačka bitka. Zapravo, ono što danas zovemo Mojkovačkom bitkom je samo završna faza Mojkovačke operacije, u kojoj je Crnogorska sandžačka vojska pod vođstvom serdara Janka Vukotića pružala odstupnicu srpskoj vojsci koja se povlačila prema Skadru. Crnogorci mislili da to oslutna bitka i da više Srpska ne postoji. I nijesu žalili ginuti. Borba je bila cijeli dan, cijelu noć, 3 dana i 3 noći bez prestanja. I to mi je žao i žaliću kad bih živio još ovoliko s tom ranom čumije što nijesam mogao potrebiti njegov grob. Ona je granata prska i između nas dva prolećela te onoga Lukovca iz Gornje Morače počekla ga preko same Srijede. On me zakumio Bogom i Svetijem Jovanom da ja bježim. Nemoj ginu zbog mene, ja sam jednako poginuo. Ja sam mu rekao kako to veliš mrtviče da to stavim ovdje. Ja sam ga iznio. Perovića, barjetara, četvrli poslije, on poginuo. A uzeo badak njegov mlađi brat Milivoje i on poginuo. Oba jedan polegli. Treći brat Rade uzeo badak, šutrije dan i on ranjen. Naš komadilj voda, Radimir Bulatović, u borbi je dobio rane kroz zube i jezik. Nije napustio borbu, borio se tako kao obilić.